ham ham vang a. Ahivang a nangin hepi hao le lim le mel in ka ve poi nati a kona chu ana phat ding kahe na. Ka mo dinga ka dei dan dan chu boi. Hinge hi dam boi ka tupa kitil til jeng a nungah ka jol thei poi, ama nei jol ngam lou le hepi ti jeh a chu ken jong. Akhoh le mo a phone ka la pe a ka hin hou hi jana boi. Gel long gel sei tang o, ka sei khel long o mong le. Ken i sei banga chu i mo dinga kidei be be jeng a nahi le ti jeh a chu na. Ka hin sei jeng chu boi gel khel hi be tang o. Ka kipah ta ve, tehse kam mol lunglhom kihi ta a na. Che jeh a chu sei ding le sei lou ding jong kihe ji lou na. Hichu boi anom na lom lom e, nang toh ka kihou chu ka lunggel jong ana vah thet jeng e. Lungneo i tang boi. Ka tupa hi chapai be be a nungah jong jol thei mong mong lou. Tua kingaipi nu jong i hoi lai ho he ti ha. Asei le hepi. Ka kihou hon le aman kingai tate tia, ka kingai hon ahi e tia, asot lou ding na lou lou na, aman kihel jong kihel doh kit lou na. Hijeh a chu ama a dinga ken kihol nange ka mo ding kan tia, ken nang ka hin hou chu boinu. Anunga boi tabang in dam sese in lang kimuto kasin, Pathen in phatthei naboh hen o boi. Henge boi, dam sese mai un le. Hi, ka tupa toh na kihou kit dem? Henge le boi, jo teng le hung pe tange o. Nasa mo mo. Ama, no discrimination na, gender lampanga discrimination lou dinga. Example khat hi ga kivet nu hite. Ibol chike wa siap thei gut du ra hi pasal lo. Nasa mo mo numei ho sanga thim. Pro mo mo. Tamtah siap doi te. Gimnei mo mo nge. Nasa val lo ha. An siap. Siap thei jing, siap thei ni, guys. Chi jim siap ki siap ni. Guys. Sa mo mo nge. Sa mo mo. Toh khiat nei lou ti ho chu dan he. Oh, guys. Guys. Phat dungjuia kimangcha thei dan hi e. Na pan chang siap chu i hut ta. Gimnei mo mo nge i. Toh wan hi chi vang. Pro mo mo hi. Vlog kipan nei te. Pasal chang siap. Pasal chang siap vlog ti dan. Tunia hi, keiho neh ding mama hin siam e. Kei jong ka neh pha pe le dan hi siam chan. A siam e. In la kibol thei lou man. A siap jing ahi tai.